بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марамда агакьнава чун сив кьунив. Сив кьун шариатда, яни Аллагь Таалади къалурнавай вахтара, къалурнавай инсанриз, къалурнавай шейэрикай яргъаз хьун лагьай чӀал я ниятдал. Яни сив кьуниз ният кӀанзава. Ва Аллагь Таалади яргъаз хьухь лагьанвай шейэрикай яргъаз хьана кӀанзава. ТӀуьн, хъун, мукьва алакъаяр ва амай шейэр, иншаллагь, архайин рахада. Къалурнавай ксар, яни мусурман, яш хьанвай, сагълам, хесте тушир, ва абур, иншаллагь, гьадисра чаз къведа. Къалурнавай вахтар лагьайла, экуьнин капӀ алукьурла, экв гилягьул фажр, та рагъ фидалди, магърибдалди, им я сив кьун. Рамазан варз. Рамазан варз я 30 югъ, я 29 югъ жезва, Аллагь Таалади фарз авунва сив яхъ лагьана сагълам мусурманриз. Лугьузва Аллагь Таалади: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй иман гъанвайбур, мусурманриз лугьузва. Иман гъанва лугьузвайбуруз. Эй иман гъанвайбур, квез сив кьун кхьенва, фарз авунва, куь хиве тунва Аллагьдин патай. Квелай вилик галай инсанриз гьикӀ кхьенватӀа, белки куьн такъвалу, Аллагьдикай кичӀебур жеда. Рамазан сив хуьн фарз, хиве тунвай виридалай чӀехи ибадатрикай са ибадат я. Ва ам терг авун чӀехи гунагьрикай я. Тавба авуна къаза хъувуна кӀанзавайди я, гьи мусурманди ахъайнаватӀа. Лугьузва алимри, са шакни авач, шариатда къалурнавай уьзуьр авачиз, гьакӀа сив ахъайзавай инсан, шак жезва ам мусурман яни тушни лагьана. Са шакни авач, лугьузва алимри, са гаф яз лугьузва, алкаш, зиначидалайни пис, гунагькар инсан я Аллагьдин вилик. Ва са шакни авач, эгер аятрикай хабар аваз, ва ам фарз туш лагьаназ хьуй, диндай акъатзава. Ва чӀехи гунагьрикай я ам терг авун. Гьадис ава, رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз ахварай аквазва. Ва чаз чизва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин ахварар гьахъ я, Аллагьдин патай я. Лугьузва, кьве инсанди атана вич тухваналда са кьакьан дагълар хьтин чкайриз. Гьана вичиз акуналда дабанрикай куьсарнавай чиникди инсанар, хъуькъверай вияр авахьзавай кӀус-кӀус хьана. Вичи лагьаналда: ибур вужар я? Ибур гьибур я? Жаваб ганалда галайбури: абур сив кьуна, кьиле кьун, сабур тавуна, рагъ гишт хьи арада ахъай хъувунвайбур я, сив ахъайнавайбур я. Яни сабур тавуна, кьиле кьун кьун тавунвайбур я. Алимри лугьузва, им кьуна, сабурсузвална эхирда кьван кьун тавунвайбурун жаза. Бес вообще кьун тийизвайбурун жаза вуч жеда? Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Рамазан сив хуьн исламдин арканрикай кьуд лагьай рукн я. Вад дестекдикай кьуд лагьай дестек я. Ам чӀехи ибадат я, бедендин сагъламвал я. Ам субут я хьи, вун муъмин я лагьай, вун иман авай мусурман я лагьай. Аллагь Таалади лугьузва: эй иман гъанвайбур, квез кхьенва сив хуьн. Ам виридалай чӀехи ибадат я. Гунагьар михьзавай, гьисабсуз савабар гуда лагьанва. Лугьузва са гьадисда: ада сив зун патал кьазвайди, адан хийир жаза за гуда лугьузва. Савабар гьисабсуз, 10-далай 700-ал кьван, 700-алай винизни, низ кӀанзаватӀа, гьисабсуз. Гунагьар михьи жезвай, беден сагълам жезвай ибадат я. Иншаллагь, чна гьадисар башламишзава. 650 лагьай гьадис я къе чи сад лагьай гьадис. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. Бухари ва Муслима риваятнава. Рамазан варз жез са югъ, кьве югъ амаз сив кьамир. Тек а инсан, яни сад лагьай, кьуд лагьай кьазвай, сивер кьазвай адет яз, гьа йикъара аватназ хьуй, машат авач, ва гьакӀни незир кьунвай, ва яки каффара хиве кьунвай, ва яки къаза хиве авай, ва яки къаза сивер. Къаза ийизвайбур гьа йикъариз аватназ хьуй, кьаз жеда генани. Яхъ лагьанва, فليصمه, кьурай. Гьадисдин мана ам я хьи, яни гьакӀа суваб сивер кьазвай кас са югъ, кьве югъ амаз Рамазан варз алукьиз кьазвач. Кьумир лагьанва. Кьвед лагьай гьадис. Аммар ибн Ясира лугьузва, Аллагь гьадалайни адан бубадилай рази хьурай: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. Бухариди риваятнава, шак авай юкъуз ни сив кьуртӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз аси хьанвай инсан я. Яни къадагъа я а юкъуз сив кьун. Шак авай югъ, алимри лугьузва, 30 лагьай Шабандин югъ я. Яни къе, месела, 29 лагьай Шабандин югъ ятӀа, пака Рамазан ятӀани чизвач, туштӀани. Яни къе нянихъ, 29 лагьай нянихъ тамашзава. ЦӀийи варз акуртӀа, пака сад лагьай Рамазан я. 30 лагьай Шабан ваъ. ЦӀийи варз акунач, булутар аваз, цев кьунваз акунвач. Пака 30 лагьай Шабан гьисабзава чна. Ваъ лугьузвач, цав кьуна чаз акунач, белки Рамазан алукьнава. Ваъ, лугьузва хьи, 30 лагьай Шабандин югъ гьисаб ая, сад лагьай Рамазан ваъ. Ам шак авай югъ я, сив кьамир лугьузва, къадагъа я, гьарам я. Пуд лагьай гьадис. Лугьузва Абдуллагь ибн Умара, Аллагь адалайни адан бубадилай рази хьурай: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, заз ван атана, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьудайла: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. Бухари, Муслима риваятнава, ва Муслимал ихьтин риваятнава: فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. Ва Бухаридиз ихьтин риваят ава: فأكملوا العدة 30. Ва гьакӀни Бухаридиз ихьтин риваят ава: فأكملوا عدة شعبان 30. Яни цӀийи варз акурла, Рамазан варз башламиш ая, сив яхъ. Мад и варз акъатна, яни са 29 югъ ва я 30 къала, цӀийи варз мад акурла, сувар я, сив атӀутӀ. Эгер цав кьунваз хьайитӀа, булутар аваз, ва яки туман, ва яки руг акъатна гьавадиз, аквазвачиз хьайитӀа цӀийи варз, 30 югъ гьисабзава. Яни къе 1441 лагьай йисан 29 лагьай Шабан я, 29 лагьай нянихъ килигзава чун. АкуртӀа, и Шабан варз 29 югъ гьисабзава чна, пака сад лагьайди, яни цӀийи варз акуртӀа, пака сад лагьай Рамазан башламишна лагьай чӀал я. Эгер акун тавуртӀа, цав михьи яз, пака 30 лагьай Шабан я, Рамазан муькуь юкъуз башламишзава, пака туш. Ва эгер цав кьунваз хьайитӀа, булутар аваз аквазвачиз хьайитӀа, пака шак авай югъ я, сив кьазвач. 30 лагьай Шабан гьисабзава, сад лагьай Рамазан ваъ. И гьадисрай чаз аквазва хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи: فصوموا, сив яхъ, إذا رأيتموه, квез цӀийи варз акурла. Чаз кьве рехъ авайди я, Рамазан варз гьикӀ чирдатӀа. Мад пуд лагьай рехъ авай туш. Сад лагьайди, цӀийи варз акуна, الحمد لله. 29 югъ Шабан хьайи цӀийи варз акуртӀа, пака сад лагьай Рамазан я. Шабан варз 29 югъ хьайитӀани. Эгер цав кьунваз хьайитӀа, пака 30 лагьай Шабан я, сад лагьай Рамазан ваъ. Ва эгер цав кьунвач, михьи яз, 29 лагьай Шабандин нянихъ чаз акунвачиз хьайитӀа цӀийи варз, гьелбетда, пака 30 югъ я, са шакни авачиз, атӀа къуз я сад лагьай Рамазан. Ва амма а гьадис, инсанри сив кьадайла куьнени яхъ, инсанри сив атӀудайла куьнени атӀутӀ, а гьадис инсанри, яни жамаатди, мусурманри, и вацраз килигна къарар ганваз хьайитӀа я, вацраз килигна. Ва гьакӀни ихьтин са месэла ава, имам Шафииди гьа фикир я, رحمه الله. Ада имам Муслима атанвай ихьтин гьадис ава, гьахьтин гьадисар далил кьуна лугьузва хьи, ихьтин са месэла ава, ва чаз чизвайвал са шакни авач хьи, са гьинтӀани уьлкведа къе акун мумкин я, са гьинтӀани уьлкведа пака акун мумкин я. Им жезвайди. Къе акунвайда пака сад лагьай сив я, пака акунвайда муьцуь къуз сад лагьай сив я. Яни са югъ вилик, са югъ кьулухъ хьун мумкин язва. Ам гьадис имам Муслима ихьтин са гьадис ава, Шамда са къуз акунва, Мединада са къуз. Яни са къуз фад кьунва Шамда авай мусурманри, Муавия девирда, رضي الله عنه. Абдуллагь ибн Аббас авай тир Мединада. Ибуру са югъ геж кьунва. Лугьузва хьи Абдуллагь ибн Аббаса, гьа гьикӀ чаз эмир ганвайди лугьузва Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди. Яни квез цӀийи варз акурла кьуна куьне, чнани цӀийи варз акурла кьуна лугьузва. Яни куьнени гьадисдиз амалнава, чнани гьадисдиз амалнава. А девирда садавай садаз хабар гуз жезвачир. Яни Муавиядивай Мединадиз хабар гуз жезвачир. Са варз рехъ авай тир абуруз. Амма чи девирда, гьамд хьуй Аллагьдиз, чаз, месела, акун тавуртӀани, патав гвай уьлкведиз аквазва. Гьасят хабар гуз жезва. Гьасят хабар гуз жезва. Амма са варз вилик, 10 югъ вилик, вад югъ вилик хабар гун, сивин варз алукьун хабар гун, ам гьелбетда са алимдини лугьузвай туш акӀа. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, цӀийи варз акурла низ, гьич тахьай лугьузва, эмин, доверять жезвай, Аллагьдикай кичӀе са инсандизни акурла, гьадаз яб гана вири жемятди кьазвайди. Яни цӀийи варз акурла гьич тахьай садаз, гьич тахьай садаз, гьадамни кьабулзава. Яни цӀийи варз акурла, жемятдиз акурла кьазва. Эгер акун тавуна булутар кьуртӀа, пакагь кьазвач, муькуь юкъуз кьазва. Всё, гьи кьве рехъ я чаз авайди, пуд лагьай рехъ авай туш. Вад лагьай гьадис. Абдуллагь ибн Умара лугьузва хьи, инсанар цӀийи варз аквадатӀа лугьуз тамашзавай тир, вичиз акуна лугьузва. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди вичи хабар гана: я Расулуллагь, за цӀийи варз акуна лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жемятдиз, Мединада авай инсанриз лагьана хьи, сив яхъ лагьана эмир гана. Яни и гьадисди къалурзава хьи, яни са инсандиз акуна вичиз хабар гайила имамдиз, имамди илан ийизва, объявить ийизва, виридаз хабар гузва, сив кьазва, Рамазан башламишна лагьай чӀал я. Ва ругуд лагьай гьадис, девеяр хуьзвай, чуьлра Маккада яшамиш жезвай бедуин атана лагьана хьи, вичи цӀийи варз акуна лагьана хабар ганва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, вуна أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, яни шагьадат лугьузвайди я лагьанва, яни вун мусурман яни? О, за лугьузва ва за тасдикьар ийизва лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, я Билал, жемятдиз, инсанриз хабар це пака, Рамазан варз башламишнава, вирида сив кьурай. И гьадисри къалурзава хьи, яни са касни бес жезва, яни Аллагьдикай кичӀе таб тийизвай, машгьур, Аллагьдикай кичӀе диндар инсанди лагьайла кьабулзава. Са ихьтин гьадисдин къулун чна имам ан-Насаиди риваятнавай гьадис я, лугьузва хьи, لا تصوموا إلا لرؤيته. ЦӀийи варз акун тавунваз сив кьамир лугьузва. Яни вад югъ, 10 югъ, 20 югъ, са варз вилик хабар гузвай ва вацраз килигзавайди. ЦӀийи варз акуна кӀанзава мусурманриз. Ва я хьи, эгер цав кьунваз хьайитӀа, 30 югъ гьисабзава, муьцӀуь къуз сад лагьай Рамазан я. Ва гьакӀа. Гьамд хьуй Аллагьдиз, и месэла ачух раханва чун. Ва са шейни тикрар хъийизва за, а уьлкве хабар гудай кас хьанач, гьа уьлкведиз 29 лагьай къе Шабандиз акунвач, булутар аваз. Амма патарив гвай уьлквейриз акунва, я ибуруз хабар ганвач, я хабар кьадай мумкинвал хьанвач. Ибур вучзава, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьайвал лугьузва. Акунвач, булутар аваз. Пака гьа югъ сад лагьай Рамазан я ва 30 лагьай Шабан я. Муькуь къуз сад лагьай Рамазан я, гьатта дуьньяди са югъ фад кьунватӀани. Вучиз лагьайтӀа вуна Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал ийизва, ваз хабар гудай касни хьанвачир, мумкинвал авачир. Ирид лагьай гьадис ниятдин важибвал къалурзава. Гьадис имам ан-Нававиди, Ибн Хузайма ва масабуру сагьигь лагьанва, яни марфуъ лагьанва, лугьузва хьи, Гьафсади, Умар ибн Хаттабан руш, Аллагь абурун кьведалайни рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин юлдаш тир, муъминрин диде Гьафсади, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمдилай ихьтин риваят гъизва: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Фажр жедалди ният авачирдаз сив авач лугьузва, сив кьун авач, яни сив кьабул жезвач. Ва маса риваятда атанва хьи, لا صيام لمن لم يفرضه من الليل. Йифиз ният тахьанвай, пака юкъуз кьазвай сив, сив туш лугьузва, кьабул жезвач. Ва ижма я хьи, ният галачиз сив кьабул жезвач. Ният, яни Аллагь Таалади фарз авунва ва за муьтӀуьгъ жезва лагьана Аллагьдин разивал къазанмишун ниятдал сив кьазва. Беден сагълам хьуй лагьана кьуназ хьуй, ибадат чӀур хьана, суваб авач ва гунагьдиз аватзава, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Ва гьатта фарзни хивяй акъатзавай туш. Ният Аллагьди фарз авунва, гьадаз муьтӀуьгъ ая лагьана, Къуръанда атанвай эмир я Аллагьдин патай, ният гьам я. Мецел лугьузвай туш, яни за ният ийизва пака сив кьазва лагьана, ва гьакӀ рикӀе жезвай шей, пака за сив кьазва лагьана. Ина алимрин арада хилаф хьанва, Рамазандин кьиляй гьа са сефер ният хьайила гьа варз вири бес жезвани? Пара алимри лугьузва хьи, имам Шафииди, имам Абу Гьанифади ва гьатта имам Агьмадалай риваятар атанва, лугьузва хьи, ва гьар йифиз ният хьана кӀанзава. Экв гилигдалди, яни рагъдуни ксаназ хьуй са инсан, пака экуьнин капӀ алукӀайла ахварай аватназ хьуй, а юкъуз кьазвай сив давамарназ хьуй, сив кьабул жезвач лугьузва имам Шафииди. Ният хьанвач лугьузва йифиз. Накьанлай ксанвай ам. Са шакни авач, игьтият, гьар йифиз фажр алукӀдалди ният хьана кӀанзава. Яни ксудайла пака сив кьазва лагьана ният хьана кӀанзава. Гьам я, мецел лугьузвай туш, мад тикрарзава. Яни и ният исятда зун фарз Рамазан сиверикай рахазва гьа. Амма сувабдин сивер кьаз хьайила Рамазан варз ва амай йикъара. Килиг, муьжуьд лагьай гьадисда вуч лугьузва тамаш, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, ада бадлани. Лугьузва, са юкъуз кӀвализ хтаналда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, вичин кӀвализ хтана, лагьаналда, недай са шей авани? Вичи лагьаналда, ваъ, са шейни авач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаналда, فإني إذن صائم. ЯтӀа за сив гва, за сив кьунва. Алимри лугьузва, яни, меселан, сят 9-риз, 10-риз гьатта, экуьнин кьилера гьатта, рагъ цавуз хкатайла, са шартӀунал, яни экуьнинлай са шейни тӀуьнвачиз хьайитӀа, сив кьада лагьана ният авай тушир. Гьа сят 9-риз, 10-риз сад лагьана лугьузва хьи, иншаллагь, за сив кьада. Са проблемани авач. Сив давамарзава ва гьа югъ сив кьурдай гьисабзава. Гьадис имам Муслиманди я ва идалай далил кьазва алимри. Ва гьакӀни и гьадис давамар хъийизва: ثم أتانا يوما آخر فقلنا أهدي لنا حيس فقال أرينيه فلقد أصبحت صائما فأكل. Са маса юкъуз кӀвализ хтайла, лагьаналда, я Расулаллагь, чаз гьадия, савкьват ганва, недай са шей ганва, хӀийс, ав хӀийс. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лагьаналда, къалура заз, гъваш инал, лагьаналда, экуьнинлай зав сив гвай тир ва тӀуьна. Яни сувабдин сивер кьазвай инсан гишин хьана нисинлай вичиз атӀуз кӀан хьайитӀани сив, са гунагьни авач, са машатвални авач. Яни мад тикрарзава, суваб сивериз ният югъ ахъа хьайидалай кьулухъни ва яки фажрдилай кьулухъни авурла жезва, амма Рамазан фарз сивериз ваъ, экв гилигдалди, яни экуьнин капӀ алукӀдалди ваз ният хьана кӀанзава гьар йифиз. КӀуьд лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Бухари, Муслимдин гьадис я. Сив вахтунда фад атӀудалди инсанар хийирда ава лугьузва. Ва маса гьадисда лугьузва хьи, 10 лагьай гьадис я имам Тирмизидин: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Аллагьдин гафар я, سبحانه وتعالى, гьадис къудси я. Виридалайни заз пара кӀанзавай зи бендеяр, виридалайни фад сив атӀузвайбур я. Яни рагъ амани, ваъ, гьасят сив атӀузва. Азан геж ягъайтӀани, гежарун дуьзгуьн туш, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин ва асгьабийрин рехъ туш. Эгер азан вахтунда язаваз хьайитӀа, гьа азан الله أكبر лугьун кумазни сивиз са шей вегьена, бисмиллагь лагьана сив атӀузва. Гьам я сунна. Табиинри лугьузва: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أسرع الناس إفطارا وأبطأهم سحورا. Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин асгьабияр виридалайни фад сив атӀудайбур тир, яни вахтунда, рагъ амачирла. Ва виридалайни геж сугьур, яни экуьнин фу недайбур тир, яни фажр алукьиз мукьва. Абдурраззакьа риваятнава ва Гьафиз ибн Гьажара лугьузва хьи, иснад сагьигь я. 11 лагьай ва эхиримжи гьадис, Анас ибн Малика лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лагьанва: تسحروا فإن في السحور بركة. Сугьур неъ, сугьурда берекат ава. Сугьур экуьнин сив кьазвай фу я. Экуьнин лаз гелягьдалди, экв ахъа жедалди, фажр алукьдалди незвай фу я. Ам неъ лугьузва, ада берекат ава. Бухари, Муслимдин гьадис я. Ва имам Муслима гьадис лугьузва хьи, ягьудрин сив кьун ва чи мусурманрин сив кьунин фаркь сугьур тӀуьн я, экуьнин фу. Яни ягьудри сив кьадайла фу незвай туш экуьнихъ. Куьне неъ лугьузва Расулуллагь صلى الله عليه وسلم, ада берекат ава. Ва гьакӀани беден къуватлу жезва ибадатариз юкъуз, зайиф тежедайвал, ада хийирар пара ава гьа. Гьич тахьай фу кӀанзавачтӀа, гьич тахьай са хурма неъ, са кӀус фу неъ, са кӀус яд хъухъ, бисмиллагь лагьана. Йифиз, месела, сят 2-даз къарагъайла недан, ваъ, гьадисда алатай вуч лагьанай, сагьабийри геж кьазвайди. Фу экуьнин геж незва. Яни экуьнин фажр, экуьнин азан яз са 10, 15 минут амаз акъваз хъийизва. ГьакӀ хьана кӀанзава. Ва сив квел атӀуда лагьайтӀа, гьадис ава, им 12 лагьай гьадис я. Лугьузва хьи, إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. Хурмадал. Эгер хурма авачиз хьайитӀа, яд, ада лугьузва, михьзава, ада чуьхуьзва, михьзава. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди свежий хурма недай тир. Ам авачирла гьакӀан и чаз чидай кӀеви хурма недай тир, гьам авачирла яд хъвадай тир. Ва гьамд хьуй Аллагьдиз, и дин, пак дин чаз Аллагьди патай ракъурнавай. Яни инсанди, месела, зайиф жезва, ширин галачиз хьайила, сив атӀудайла садлагьана, яни яд, ширин шей къенез фейила, ам регьят жезва, къуват хквезва. Ва сунна я аваз хьайитӀа, эвела хурма, свежий, тахьайтӀа гьакӀан хурма чаз чидай, ва тахьайтӀа яд хъун. Фуни ахпа капӀ авурдалай кьулухъди архайин незва. 662 лагьай гьадисдалла Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди къадагъа авунва висал. Ва амни къе сив кьазва, пакагьан няник атӀузва. Къе няник ваъ, пакагьан няник атӀун, икӀ ийимир лугьузва. Имам Шафииди, رحمه الله, Малик ва Абу Гьанифа, ибуру гьарам лугьузва. Бязи алимри макругь лагьанва, амма Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди къадагъа авунва, яни къе сив кьурла къе няник атӀана кӀанзава. Рагъ хъфин кумазни, геж тавуна. Зайиф жезва беден ва маса ибадатар жезвач. ГьакӀ хьайила къадагъа авунва Расулуллагьди صلى الله عليه وآله وسلم. Кьвед лагьай гьадис, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Имам Бухариди риваятнава. Лугьузва хьи, ни сив кьуна тапарарзаватӀа ва гьа тапариз амални ийиз, жагьил хьиз тухузватӀа, сафигь яз, сафигьвал ийизватӀа, Аллагь Тааладиз игьтияж авач лугьузва ада тӀуьн-хъун туна, вичи вичиз каш гун. Яни гьадисда къалурзава хьи, сив кьунвай инсанди тек са тӀуьнкай, хъункай яргъал хьун ваъ, гьарамрикайни яргъаз хьана кӀанзава, мез, вилер, япар, гъилер, кӀвачер гьарамрикай хвена кӀанзава, тек руфун ваъ. 664 лагьай гьадис, Аишади лугьузва, Аллагь гьадалайни адан бубадилай рази хьурай, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди юлдашриз темен гудай тир ва галукьна ийидай тир лугьузва, сив гваз. Ахпа лугьузва: ولكنه أملككم لإربه. Ам куь арада виридалайни мягькем, вичивай вич хуьз жедай итим тир лугьузва, صلى الله عليه وسلم. Бухари, Муслимди риваятнава. Яни и гьадисда къалурзава хьи, вичиз вич чизва инсандиз, яни юлдашдиз темен гана ва я ки чин чиник галукьна, беден бедендик галукьна, идалди, яни сив атӀун, лап мукьва алакъайриз аватун мумкинвал туш, машат авач. Ва эгер вичивай вич хуьз жезвачир инсан яз хьайитӀа, агатна жезвач, гьарам я, сив атӀуниз аватзава. Ва гьакӀни шагьват хкаж хьана, мени авахьназ хьуй, сив атӀузва гьа. Мени лагьайла, яни лацуди, амма мези, яд хьтин, клей хьтинди, шегьветдал акъатзавай мези, ада сив атӀузвай туш, дастамаз атӀузва. Адакай машатвал авач. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис: гьижамади сив атӀузвани, яни банкаяр яна иви акъудун далуда сив атӀузвани? Ваъ, сив атӀузвач. Имам Шафииди, имам Малика, Абу Гьанифади ва имам аль-Бухариди ва маса алимри атӀузвач лугьузва гьадис, 665 лагьай, ругуд лагьай ва ирид лагьай гьадисар я чаз атанвай, лугьузва хьи, احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. Имам Бухариди гьадис я. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьижама ийидай тир игьрамда аваз ва гьакӀни сив гваз, сив гваз гьижама ийидай тир. Хабар кьурла, куьне гьижама ийидай тирни лагьайла, رسول الله صلى الله عليه وسلم девирда гьижама, яни макругь ва яки гьарам гьисаб ийидай тирни лагьайла, лагьана хьи, ваъ, тек са зайиф жезва лугьуз, инсан сив атӀунал аватун мумкин я, гьадаз килигна, хъсан килигдай течир, амма гьарам, сив атӀузва лагьай чӀал туш, ни лугьузва, сагьаби тир Анас ибн Малика, Аллагь адалай рази хьурай. Ва амма а гьадисар сив атӀузва лагьай, яни гьижама авурла, ни авунватӀа ва низ авунватӀа кьведанни. Имам Шафииди رحمه الله лугьузва хьи, абур мансух гьадисар я. Яни эвела лагьанвай гафар тир رسول الله صلى الله عليه وسلمди. Ахпа лагьана хьи, машат авач. Ва гьакӀни хьун мумкин я, абуру сивигди фитӀензавай тир гьава, карч эцигна далудал. Сивиз, яни фена атӀун мумкин я лагьай чӀал мана. والله أعلم, сив атӀуниз аватун мумкин я. والله أعلم, ва гьижама низ ийизватӀа гьада сивни атӀун мана, яни буш хьана, зайиф хьана, сив атӀуниз аватун мумкин я. والله أعلم, сив атӀузвач гьижамади. رسول الله صلى الله عليه وسلمди сив гваз гьижама авунва. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис гьамани зайиф гьадис я, яни суьрме я, машатвал авач. Амма гьадис зайиф я, суьрме вилериз ягъун машат авач. Ва гьакӀни стӀалар вегьин дарман хьун патал машатвал авач. Амма тӀишиз стӀалар вегьин машат авач, амма туьтуьнлай феназ хьуй, сив атӀузва. Ва папари, яни суьрме вилериз ягъун, ва яки рангар ягъун касдиз, аяр хьун патал, сив атӀузвач. Ва гьакӀни михьи суьрме, яни вилерин дарман я, яни итимри ягъайтӀани, нянихъ ягъана, хуьнихъ чуьхвейтӀани, дарман хьун патал, ва са машатвал авач, гьатта юкъуз ягъайтӀани адакай машатвал авач, дарман патал ягъазвайди, зрение хъсан жезва лугьуз. Ва итимри, яни дарман патал, вилерин зрение хъсан хьун патал ягъаз кӀан хьайитӀа, йифиз ягъайтӀа хъсан я, хуьнихъни чуьхуьн хъувуртӀа, вучиз лагьайтӀа юкъуз инсанар гъавурда кьадач. 669 лагьай, 70 лагьай гьадисра лугьузва хьи, من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Бухари, Муслимда гьадис я. РикӀелай алатна, сив гвай касди тӀуьна ва яки хъваназ хьуй, рикӀел хтайла сиве авайди гадарна, сиве авай дад акъуд хъувуна, тфу вегьена, сив михьи хъувуна, сив давамар хъувурай. Адаз а тӀуьн-хъун Аллагьди ганвайди я. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьакӀ лугьузва. ТӀуьн-хъун ва гьакӀни сив атӀузвай вуч хьайитӀани рикӀелай алатна, ахпа рикӀел хтайла давамар хъийизва ва къаза ийизвач гьа югъ. Гьа югъ сив кьунва хьиз гьисабзава, къаза хъийизвай туш, давамар хъийизва. Ва гьакӀни хабарсуз, месела, сарара иви атана, къенез феназ хьуй хабарсуз. РикӀелай алатна ва гьакӀ хабар авачиз такуна, машат авач. Ва гьакӀни дастамаз къачудайла сиве яд экъуьрдай вахтунда, жуван хушунлай ваъ, къастуна ваъ, гьакӀ хатада са стӀал феназ хьуй, генани машат авач, давам хъийизва сив, чӀур хьанвай туш. 71 лагьай гьадис, Абу Гьурайрадин гьадис я, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, яни сивик хтун, экъуьчун жуван ихтиярдал хьаназ хьуй къастуна, сив атӀузва. Ва гьакӀ вич вичиз, ви ихтияр авачиз, яни вуна къастуна авунвач, сивик хтанва, экъуьчнава, сив атӀузвач. 662 лагьай гьадисда къалурзава, رسول الله صلى الله عليه وسلم сеферда авайла сагьабайрихъ галаз абуруз эзият фена, четин хьана, зарар хьана сив кьурла. Ибуру эзиятда аваз акурла Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди рагъдан капӀунилай кьулухъ тир. Меккадиз физвай рекье, Меккадив агакьна са 60 километр амаз. Са кьакьан чкадал виридаз аквадайвал яд хъвана. Адаз лагьана хьи, я رسول الله, бязибуру сив давам хъийизва лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: أولئك العصاة، أولئك العصاة. Абур заз аси хьанвайбур я, абур заз аси хьанвайбур я. Гьадис далил я хьи, яни сеферда аваз сив ахъайиз ихтияр ава, ва эгер четин яз хьайитӀа, эзият физваз хьайитӀа, сив ахъайин кӀанзава, важиб я. Ва гьакӀни 62 лагьай ва пуд лагьай ва кьуд лагьай гьадисра къалурзава, эгер рагьат яз хьайитӀа, къун хъсан я. Рагьат яз хьайитӀа, къун хъсан я, ва ахъайизни ихтияр ава гьа. Рагьат яз хьайитӀани, четин яз хьайитӀани, ахъаюртӀа са машатвал авач, гунагь авач, амма маса йикъара къаза хъийизва. Амма рагьат яз хьайитӀа, къун машат авач, ва гьатта имам Шафииди ва амай алимри лугьузва хьи, яни рагьат яз хьайитӀа, къун хъсан я. Амма четин яз хьайитӀа, ахъаюртӀа хъсан я. Эзият физваз хьайитӀа, зарар аваз хьайитӀа, сив къван сеферда гунагь я, ахъайна кӀанзава. 675 лагьай гьадис Абдуллагь ибн Аббасалай атанва, رضي الله عنهما, лугьузва: رخص للشيخ الكبير أن يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا ولا قضاء عليه. Яш хьанвай, сив хуьн тежезвай кьуьзуь инсанар, папар, итимар, абуру сив кьазвач ва къазани авач, ва шумуд югъ ахъайнаватӀа, месела, 30 югъ, гьар йисуз 30 касдиз тӀуьн гузва. Са-сад гайитӀани, 30 касдиз кесибриз эверна, санал тӀуьн гьазурна гайитӀани, Анас ибн Малика гьакӀ ийидай тир, رضي الله عنه. Анас ибн Малик 100 йис хьанвай кьуьзуь инсан тир. Сив кьаз четин хьайила, кьуьзуь кьиляй ада 30 кесибдиз эверна, як галай са тӀуьн гьазурна гудай тир кесибриз. Гьа жуван незвай средний тӀуьн я, вуч гайитӀани, гьазурна тӀуьн гайитӀани ва гьакӀани къуру тӀуьн гайитӀани жеда. Са муькуьвай, яни 30 муькуьвай, 30 сив ахъаюрла. Къуьл, гъуьр, дуьгуь, кукурузар, ахпа бязи алимри кьве къат гайила хъсан я лугьузва, яни 30 муькуьва, 60 муькуьвай. Мадни хъсан я гьа гузвай шейиник галаз гьада кутадай затӀарни гайила. Месела, дуьгуь гайила, гьадакай аш ийидайвал, са кӀус чем я гъери, кишмишар ихьтин затӀарни галаз гайитӀа хъсан я. Гъуьр гайила, фу авурла, адахъ галаз недай, месела, ниси я, ихьтин затӀар кутуртӀани хъсан я. Ва гьакӀани сив кьаз тежезвай кьуьзуь итимар, папар, чна лагьайвал, абуруз къазани авач, са гьи кесибриз тӀуьн я, гьамни авачиз хьайитӀа, яни пул авач, кесиб я, الحمد لله, я тӀуьн гузвач, я къаза авач абуруз, я сивни кьазвач. Ва гьакӀани гьабурун жергедив акатзава а хестебур, сагъ тежезвай, Аллагьди шифа гурай виридаз, сив кьаз тежезвай хесте инсанар, гьамиша хесте, гьабурни гьа кьуьзуьбурун жергеда гьатзава, яни кесибриз тӀуьн гузва, аваз хьайитӀа, авачиз хьайитӀа, الحمد لله, са шейни хиве авач абурун. 676 лагьай гьадис Абу Гьурайрадилай атанва, رسول الله صلى الله عليه وسلم патав са сагьабиди атана лагьана хьи: يا رسول الله, зун гьелек хьанва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: вун куь гьелекна? Сагьабиди лугьузва: وقعت على امرأتي في رمضان. Зун юлдашдин винел аватна лагьана Рамазан вацра юкъуз, сив гваз. Яни мукьва алакъа хьанва лагьай чӀал я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: лукӀвиляй акъудиз жедан лагьана, яни пул гана. Ваъ лагьана. Галаз-галаз атӀун тавуна, 60 къуз, яни кьве вацра сив кьаз жедан лагьана, акъвазар тавуна, ара гун тавуна. Ваъ лагьана. 60 касдиз тӀуьн гуз жедан лагьана кесибриз. Ваъ лагьана. ГьикӀ лагьана, ацукьна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабийриз са зимбилда авай хурмаяр гъиз гана. Лагьана رسول الله صلى الله عليه وسلم: и зимбилда авай хурмаяр яхъ, вач фена са 60 кесибдиз це. ИкӀ лагьайла, и сагьабиди лагьана: والله يا رسول الله, и Мединада залай кесиб, зи хизандилай кесиббур авай туш. ИкӀ лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сарар аквадайвал хъуьрхъвена. Лагьана хьи, вач жуван хизандиз це. Гьадис имам Бухари ва масабуру риваятнава. Гьадисдиз фикир це, лагьана хьи, зун гьелек хьана, я رسول الله. Яни адаз чизвай тир гьарам тирди, сив гваз юкъуз юлдашдин галаз алакъа хьун гьарам тирди. Чизвай тир ва сивни атӀузвайди. Амма инсан аватнава гьакӀ хьи, лагьанва хьи, я رسول الله, зун гьелек хьанва. Ва са риваятдани зун кана лагьанва. Ва са шакни авач, тавба ийизва, къаза хъийизва, ахьтин кӀвалах хьаназ хьуй, гьа югъ къаза хъийизва, вучиз лагьайтӀа ада къастуна атӀанва. Гьатта адаз штраф къвезвайди чизвачиз хьайитӀани, ва и сагьабиди гьикӀ хабар кьунватӀа, алимдивай, чизвай инсандивай хабар кьуна кӀанзава. Завай са гунагь кӀвалах хьанва юкъуз, заз вуч штраф ава, са тавбадал жедани, хабар кьадай шей, и сагьабиди гьикӀ хабар кьунватӀа. Адаз чизвай тир гьарам тирди, амма хьун мумкин адаз чизвачир вуч штраф къвезватӀа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, лукӀвиляй акъудиз жедан лагьана. Ам и девирда авач, чун кьвед лагьайдал хтана кӀанзава. Ва амни кьве вацра атӀун тавуна галаз-галаз сив кьун я. Жеда ара гун, эгер хесте хьана, начагъ хьана, шариатда къалурнавай уьзуьр хьаназ хьуй, тахьайтӀа галаз-галаз кьуна кӀанзава. Ва амни жезвачиз хьайитӀа, 60 касдиз тӀуьн гузва. Ва гьакӀани дишегьлидиз гьахьтин штраф къвезва, эгер гьамни разивилел хьанваз хьайитӀа. Ва мажбур хьанваз хьайитӀа, адаз штраф авач, эгер рикӀелай алатна хьанваз хьайитӀа, имам Шафиидин мазгьаб я, رحمه الله. РикӀел хтайла, яни а кӀвалахдикай яргъаз хьана, сив давамарзава, сив чӀур жезвай туш. ГьикӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанватӀа, рикӀелай алатна тӀуьн хъвайла, тӀуьрла, фу тӀуьрла, хъвайла, яд хъвайла, рикӀелай алатна, ахпа рикӀел хтайла, сив михьи хъувуна, сивебур гадарна, дад акъуд хъувуна, давам хъийизва ва гьа югъ къаза хъийизвай туш гьа. А югъ къаза хъийизвай туш. Яни чи девирда гьахьтин кӀвалах хьайила, гунагь кӀвалах я, чизвачиз хьайитӀа, рикӀелай алатнаваз хьайитӀа, давам хъийизва, чизвачиз, амма чиз-чиз гунагь авуназ хьуй, сив атӀузва, гьа югъ къаза хъийизва, тавба ийизва, ва чна лугьузва хьи а касдиз, кьве вацра галаз-галаз сив яхъ, лукӀар авач чи девирда. Кьве вацра галаз-галаз сив яхъ. Жезвачиз хьайитӀа, 60 касдиз тӀуьн це лугьузва ва тавба авуна кӀанзава. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, муъминрин дидеяр тир Аиша ва Умму Саламади, Аллагь абурулай рази хьурай, лугьузва: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ахьтин вахтар хьанва, жунуб яз фажр алукӀнава ва сив кьун давамарнава, жендек чуьхвена ахпа экуьнин капӀ авунва. Яни экв гилигайдалай кьулухъди ахварал фена инсан, яни, месела, юлдашдив галукьнаваз хьайитӀа, алакъаяр хьана, ахварал фена инсан, экуьнин капӀунин вахтунда ахварай аватназ хьуй, сив давамарзава ва жендек чуьхвена капӀ ийизва. Гьадис Бухари, Муслимда ава. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьахьтин моментар хьанва лугьузва. 669 лагьай ва эхиримжи гьадис Аишадилай атанва, Аллагь рази хьуй гьадалай, гьадан бубадилай. رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьанва: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Бухари, Муслимда гьадис я. Инсан дуьньядилай фена, адал хиве кьун тавунвай сив амаз хьайитӀа, адан мукьвабуру хквезва. Яни мукьвабурун хиве авач, амма кьуртӀа, дуьньядилай фенвай инсандиз хийир ава ва агакьзава ва суваб я гьа чан алай мукьвабуруз. Месела, буба дуьньядилай фейила гадади кьуртӀа гьадан хиве амай сивер. Месела, кьунвай незир, незирдин сив я, яни хиве кьунваз, незир кьунваз амукьнавай. Ва Рамазандин къазадиз амукьнавай сивер я, каффара я, ва гьабур мукьвабуру кьуназ хьуй, мад лугьузва, мукьвабурун хиве авай туш, амма кьуназ хьуй суваб я. Ва агакьзава. صام عنه وليه. Адан валиди хквезвалда, вали лагьайла ина мукьвад лагьай чӀал я, дуьньядилай фенвай инсандин. Ва эхирдай. Фад-фад хабар кьазвай месэла я, кӀвачел залан дишегьлийри ва нек гузвай дидейри Рамазан варз гьикӀ кьуна кӀанзава, эгер ахъай хьайитӀа, гьикӀ къаза хъувуна кӀанзава. Сад лагьайди, кӀвачел залан дишегьлияр, нек гузвай дидейриз Аллагь Таалади Рамазан варз гьа гьалда аваз сив кьаз фарз авунва, гьикӀ сагълам итимриз фарз авунватӀа. Са фаркьни авач. Эгер лагьайтӀа гьал авач, зайиф я, кьил тӀар жезва, такьат авач, жезвач, Аллагь Таалади ихтияр ганва ахъайиз. Рамазан варз сив кьазвач, амма къведай Рамазан варз жедалди мус кӀантӀани гьа арада гьал хъсан хьайила къаза хъувуна кӀанзава. Гьа икӀ лугьузва имам Абу Гьанифади, имам Шафииди ва имам Агьмада, رحمهم الله, ва гьакӀани Али ибн Аби ТӀалибалай, сагьаба тир, Аллагь адалай рази хьурай, риваят ава. Гьатта и Рамазандин кьаз тахьанвай сивер къведай Рамазан жедалди къаза тахьайтӀани, яни шариатди къалурнавай себеб аваз, месела, нек гузваз ва я начагъваз, ва, яни шариатди къалурнавай себебар аваз, уьзуьр аваз, къаза тахьайтӀани зиян авач. Къведай Рамазан варз алатайлани гьадалай кьулухъни къаза хъжезва. Эгер уьзуьр авачиз, са себебни авачиз, гьакӀа гежарназ хьуй, имам Малик ва Шафии ва Агьмада, رحمهم الله, абуру лугьузва, къазани хъувуна кӀанзава, ва гьакӀани шумуд югъ ахъайнаватӀа, гьакьван инсанриз, кесибриз юкьван жуван незвай тӀуьникай тӀуьнни гана кӀанзава. Яни себебсуз къаза хъувунвач лагьана. Ва гьакӀани имам Агьмад ва Шафии, رحمهم الله, ва риваят ава Абдуллагь ибн Умаралай, رضي الله عنه, лугьузва, эгер кӀвачел залан дишегьлиди ва яки нек гузвай дидеди вичин бедендикай кичӀе туш, вичиз зарар хьун, зиян хьун, зайиф хьун, аял зайиф жез кичӀезва, нек тахьана ва яки руфунвай бала зайиф жез кичӀезва, гьадакай кичӀезва. Эгер гьа кӀвалах аваз сивер ахъайназ хьуй, къазани хъийизва, ва гьакӀани шумуд югъ ахъайнаватӀа, тӀуьнни гана кӀанзава. 30 югъ ахъайнаватӀа, 30 касдиз тӀуьн гун. ТӀуьна вири санал гайитӀани жеда, тӀуьн авуна, вири санал гайитӀани жеда, са хизандиз тӀимил-тӀимил гайитӀани жеда, ва яки къуру тӀуьн, месела, дуьгуь я гузвайди, 30 касдиз жедайвал хуьрек. Ва гьада гъерини кутуна, са верчни кутуртӀа, хъсан я. والله أعلم, им игьтият мазгьаб я. Ва маса риваятарни авазва Абдуллагь ибн Умаралай ва Абдуллагь ибн Аббасалай, Аллагь абурулай виридалай рази хьуй. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.